furudul ghusli, fardu mandi. Fardu mandi niki jamaah sekalian araq lueq. Jadi ndeq lueq fardu mandi. Lamun fardu wudu araq enem. Rukun solat araq 12, 17 fardu mandi nah. Laguq lamun mandi araq due rukun. Due fardu mandi niki. Mbe ye? Saq pertame niat. Nah, niki niat saq paling utame. Kemudian dalam kitab At-Taqrir At-Tusani niki jamaah sekalian, furudul ghusli itsnani. Fardu mandi itu araq due. Pertame, al-awwalu an-niyatu, niat. Nah, mangkin mbe oleq pasang niat, jamaah? Kan lamun wudu oleq mulai pasang niat, pas bebarengan ie jari rukun saq due. Lamun wudu, niat wudu. Lamun niat sembahyang, mbe mulai beniat? Kenyeke saq takbiratul ihram. Bersamaan dengan Allah, terus beniat. Mun mangkin lamun mandi beleq, mandi wajib niki mbe oleq mulai pasang niat? Kemudian di dalam kitab niki, mulai pasang niat, al-awwalul ghusli li annal badana fi ghusli kal udwil wahid. Pertame kali mulai beniat, pasang niat mbe oleq mulai beleleq. Jadi, mbe oleq mulai beleleq. Ndeq sami tolak semangat, Bang. Mbe oleq saq mulai beniat dan aku mandi beleq. Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari an jami'il badani fardhan lillahi ta'ala. Mbe tipak, tergantung mbe oleq pengedok saq pertame. Andai dia mulai ngedok saq pertame ojok semangat, berarti dia dulu oleq mulai beniat tu. Andai dia mulai beniat, demak kali saq pertame mbe oleq, ape aran? Leq toaq, leq toaq oleq mulai. Anggap lah. Aduh, mulai kajak-kajak kan, mesti teri. Betul naik, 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 betul. Wah, nggak usah masih. Naik mulai. Nah, mbe-mbe oleq mulai pas beleleq anggote awak peniki sah toaq. Nah, niki. Lamun mandi beleq atau mandi wajib. Mangkin araq sopoq masalah. Berembe apabila bekumpul kewajiban mandi, due kewajiban. Atau lebih dari due. Wajib ke mandi selesai haid, sah. Wajib ke mandi karena keluar mani, misal, maaf. Wajib ke mandi karena jimaq, misal, kumpul kerja senina semame. Kan terus kewajiban niki. Mun berembe muni niat, apakah pada sopoq-sopoq muni niat niki? Yang dalam kitab niki. Berembe hukum? Idza ijtama'a ghuslu fardin wa ghuslu sunnatin. Idza ijtama'a alaihi ghuslani wajibani fa aktsaru. Apabila bekumpul kewajiban mandi, wajib mandi niki due kewajiban atau due. Para model sabar niki. Fahal takfi anhuma niyatun wahidah? Apakah kanggo sopoq niat? Dene biasa baru. Kanggo ndeq. Rumiyin dalam kitab niki jamaah, na'am. Takfi niyatun wahidatun lahuma wa mithluhu fi ghusli sunnah. Oh, kanggo. Sopoq niat, jamaah. Jadi perlu, apakah jamaah ini mandi wajib karena baru engkah haid? Nah, niki akan kanggo jamaah, mohon maaf. Berembe hukum dengan misal. Pas selesai haid. Selesai haid, moyaq mandi. Mandi, wah, mandi bersih. Mandi. Mun taoq ndeq araq hajat papuq mame, misal. Padahal kita ndeq mandi. Araq hajat. Haid terjadi. Kan kewajiban dari niki sebenarnya. Atau keluar mani, jam wajib mandi. Baru jimaq misal. Kan due kewajiban. Apakah kanggo sing niat kanggo? Kanggo. Sambil dia mandi wajib karena baru selesai haid, sambil mandi wajib karena wah kumpul kanca suami istri ataupun yang lain. Sopoq wajib niat, napi muni niat. Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari an jami'il badani fardhan lillahi ta'ala. Dia tahu sebut bahasa Arab siapa dulu? Ini jamaah. Cukup niat kene, aku mandi wajib telangan hadas beleq. Wah, kanggo. Aku mandi yang sucian, yang sembahyang, kanggo masih itu. Jadi, yang penting niat, yang mandi telangan hadas beleq. Bahkan mangkin araq penjelasan. Yang sering sabar pun baca ini. Syukur-syukur dia apa yang sabar ini. Aku berniat mandi ketelangan hadas beleq seluruh awak karena Allah Ta'ala. Bah, ya udah niat, Pak. Biar dipakai siapa tangan, ya, Pak. Mulai niat. Nah, niki. Terus masalah saq kedue, idza ijtama'a ghuslu fardin wa ghuslu sunnatin, fahal takfi niyatu ahadihima? Saq kedue, apabila berkumpul mandi wajib kance mandi sunat, apakah cukup sopoq jari niat di antare mandi wajib kance mandi sunat? Kemudian Sehingga dalam kitab itu penjelasan, la takfi fala budda an yanwiyahuma. Ndeq cukup. Nah, misal, kamu biasa pire pengejaran lalu ngumpulan? Mandi hari raya, misal, mohon maaf. Mandi hari raya. Kenal kan hari raya Idul Fitri. Muaraq niat empat momen, misal. Nah, akhir terjadi. Mupas lemaq kelemaq, temandi. Ndeq cukup niat saq baruq dengan nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari an jami'il badani fadlan lillahi ta'ala. Ndeq cukup. Harus kenyumpe niat ini. Karena kembe, araq mandi wajib, araq mandi sunat, ini dalam kitab niki berbicara, sehingga mandi wajib dulu, berniat menghilangkan hadas dulu, wah saq selesai, itu berniat mandi sunat hari raya Idul Fitri. Aku mandi sunat hari raya Idul Fitri. Ini harus beda. Nah, mungkin lamun araq mandi wajib, araq mandi sunat. Lamun berkumpul mandi wajib doang, semua jadi niat. Nah, ini. Terus, Nah, niki. Terus lanjut, kaifiyatun niyati fi ghuslil fardhi. Tata cara berniat lamun ke mandi wajib. Apa niat? Nawaitu raf'al janabah. Enggak, enggak. Bisa enggak? Dia tahu. Dia tahu sampai baru. Nawaitu raf'al janabah lillahi ta'ala. Kamu. Aku berniat menghilangkan janabat. Kamu. Atau nawaitu raf'al hadatsil akbar. Tuh, lengkap. Aku berniat mandi langan hadas beleq. Wah, kanggo sah. Atau ini dalam kitab ini, nawaitul fardal ghusli. Aku berniat mandi wajib, meninggal nikah. Kanggo sah. Atau nawaitu taharatan lis shalah. Aku berniat bersuci mandi, suci dan sembahyang. Kanggo. Nah, ini kaitan tentang lafaz niat mandi beleq. Jadi, inti teberniat, nah, mandi, ya, terangan jinabat. Terus fardu mandi saq kedue, ats-tsani, ta'mimul badani bil ma'i ay kulli badani. Kedue, meratakan air di seluruh badan. Nah, ini anu, enggak, wah, lamun wah habis, napi araq awak niki, basah isiq aiq, jaq, wah. Badan, terus, tapi ingat, araq taoq saq wajib side bersih, mbe taoq leq barang-barang saq sukah. Kelelek, tiang, ini lalu saya pun lebih. Side dulu deh, adik saya ini, si adik senu. Tuh, ini beda saya kira-kira. Nanti. Namun, salah sopoq anggota awak doang waktu sama beli niki, ndeq kena siq aiq. Iya, wah, memang antara yang tersiksa. Dulu kan suan dia masak, dia oleh lebih banyak siksa. Ini dia perlu harus hati-hati. Baik jemaah ini yang mandi beleq karena haid ataupun karena jinabat lain. Tetep. Contoh biasa. Biasa jemaah ini. Bimbing tedait isi haid, mulai berkutat. Nah, coba. Dia ada cerita, anu kan apa? Kalau itu yang tadi yang kena kuah. Gara-gara ganti dan dia sembahyang di bulan kebukukan. Bukukan. Dia kena sembahyang, kan tahu. Laguq inget, lemaq waktu daripada mandi beleq harus bersih itu dia balik mandi. Karena kembe, kutek itu sama dengan cat. Dia udah naik dulu. Kagak side bekutek, ya mandi ni, ada sebab. Laguq lemaq waktu saya mandi beleq, side kerek ya juga bekutek senu, ya pun saya. Lalu, jadi ini biasa kecolongan, terutama ayat sepanjang badan. Saq kedue, girang serang atau girang bekerudung atau ndeq, ike sembahyang. Ingat, ndeq bekerudung, atau ndeq, mikir ndeq sembahyang, lalu menonton. Mulai lempar-lempar bulun, bulun gaya sansir misalnya. Terus, Sehelai due helai jauh siq angin. Emang ie ujung anten. Ie ujung tesiksa. Karena kembe buntut dia pasti ke lain. Kecuali waktu kerudung. Solah, mbe boska, cara lain boska. Anten model kerudung, apa, kerudung. Terus bekerudung. Ie dengan berikhtiar di depan. Waktu usaha. Mun ie tao nyesal teri suwat, bawat, dia jadi berdosa, karena tak pelihara. Wah, dia mampu jaga itu, karena dia sengaja. Laguq dengan sampai bulu suku dulu, wah, atau dia, jika dia sembahyang, mengkewet terus, bulu niki suwat, bawat, dia, wah, memang yang untuk, karena dia belum bersih. Berarti Pak Guru ada kebesaran. Nah, harus hati-hati. Lamun side yaq beserang, jadi lamun, due kutu baru tetes beserang. Beserang kanggo, beserang. Lamun side jangan, mbe terus bukti suruh dulu, sengkem. Dia keteh. Bulu deseno, karena itu kan dia sholat. Langsung side pase, lemaq milu mandi. Adeq saq jari tuntutan. Mandi dulu, lemaq. Dia masalah besar, dia leng-leng. Harus hati-hati, karena sopoq doang, apa syarat dengan mawar niki dia bersih, kenyeken bisa mandi suci, mandi beleq niki, ya bakal beleq niki disiksa. Nah, ini jamaah sekalian. Sebenarnya jamaah laki ya kan. Nanti kita berjinabah, ini kenapa, beku, atau sengaja berbuat dunia, kenapa, dia teman mandi. Hati-hati. Ya, aku sendiri, terikat sama mandi wajib niki harus, ya, tadi bersih, pokok dia, usah, reda. Nah, niki wajib mandi. Nggih. Terus, ini dalam kitab ini, jemaah. فيتعهد المواضع التي يخشى عدم وصول الماء إليها. Nah, baru buat terasa. Kita berusaha, biar tahu sampai awal niki sulit kena isi air, kita berusaha dia kena isi air. كالإبطين, manten kelelek. Jadi kelelek harus kesiram, harus dulu sambil ke air. ومعاطفه. Terus dengan lipatan-lipatan batni, lipatan-lipatan perut, ya, seperti lebih harus rasa. والأذنين, kentok kena wah dalam, harus, jadi ada tambahannya itu. Paling tidak sampai ini langsung. Nah, ini. وما بين فخذين, apa-apa searah di antara dua paha. Bukan doang, di antara dua ibu dan dua, ada bersih dulu. وما بين الإليتين, yakni di antara dua selangkangan. Jadi, pokok sampai kita sama sih, Pak. Ya, benar, dalam kitab ini wajib kan rasa. Nah, ini. Terus, nah, makin sekali. مسألة غسل الأقلة. Masalah dengan mandi mayit saq sunat. Oh, bebeaq mati atau ada dengan mayit wah mesra lalu di mana sunat. Mun tahu-tahu meninggal dunia. Berembe cara bersih. غسل ما تحت الجلدة. Napi dengan jildah التي تقطع عند الختان. Misal araq bebeaq kude lembe mati. Berembe cara. Unin salah satu ulama, lamun araq bebeaq atau dengan toaq lembe, dia mau sunat. Harus zakar bulu peniki harus berusaha kena sekali. Harus bersih najis-najis niki. Laguq sulit misal, karena kita memang sunat. Mau mati. Unin di dalam kitab niki pendapat sebagian ulama ndeq sekadar te, napi araq pandi, terus bokos mun ndeq perlu solatan karena masih mengandung najis. Laguq pendapat Imam Nawawi meninten lebih afdol. Anden bebeaq mati dengan sunat, jalan side pandi dia julu. Anu, makanya bebeaq niki kan imam sunat, araq najis di dalam niki. Demen dewa pandi, selesai side pandi, baru tayamum. Baru tayamum. Selesai mandi, baru tayamum. Ya, kok bokos, ya, kok kanggo solatan, kanggo te kuburan. Semenuan juaq, mama toaq, dia masuk pada sunat mati. Wah, dalam baca doa syahadat doang. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Mun tahu-tahu mati. Ada baca dalam kali jenazah niki. Nah, harus pandi, wasa menyangkut tayamum. Adeq sah kanggo solatan. Karena kembe, apa sebab amun jelme ndeq kanggo solatan? Karena masih mengandung najis. Solat baru sah apabila mayit suci daripada najis. Laguq di dalam tu karena sulit. Sulit, bahkan lamun udara tiba, ada terpaksa bisa. Ngindan, harus dah selesai pemandian, baru dah tersuruh, napi aran, tayamum. Tayamum mah, posisi lepuk, ya, nanti jalan, oke. Namun araq mayit meninggal dunia, dia aman bersunat. Oke. والله سبحانه وتعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Insyaallah, lemaq terlanjut ojok sunnah-sunnah mandi. Jadi, tahu sunnah-sunnah mandi niki baru mandi wajib. Oke, insyaallah untuk bulan depan kita akan bicarakan tentang sunat-sunat dengan mandi. Waktu saya mandi niki, masih mandi wajib, laguq mbe tahu di dalam semenjak mandi niki, mbe kok pegawai bulan sunat. Nah, oke, sekadar itu dulu saja, insyaallah, lemaq te lanjutan malik atau mungkin araq saq berketuan kaitan tentang mandi wajib ini, silakan. Araq. Nggih, terima kasih. Nggih, silakan. Misal mandi jaga oleh tokoh, nyelam langsung. Nggih. Lamun niki nggih, jalan nyelam cukup aja nyelam. Jadi, bos kali itu tidak ada kuat, kita ini rasa. Laguq syarat, tokoh atau pelajar yang mencapai melebihi 20. Lalu bila tak mulai berniat kan, lalu juga, lalu juga tokoh, boleh mulai nyelam. Nah, itu juga rasa. Wah, yakin dan dia mungkin dia rasa karena memang air beli. Dan lalu saya jadi permasalahan dengan sama dia, beli gigi sekali. Atau ketukeran. Ketukeran bisa meloncong. Dia boleh berniat, nanti dia otak kejebak, dia boleh berniat. Nah, ini. Ya, ya. Dengan biasa, mandi wajib atau lalai. Apa hukum dengan mele mandi wajib termasuk orang fasik? Otomatis dalam ibadah salah itu sah. Termasuk selesai. Berembe menguah misal kewajiban mandi wajib, kemudian mele mandi wajib. Ketika dia sholat, tidak sah sholatnya. Dia nama mandi wajib, silap. Kan gara-gara dengan kesiksaan ini araq telu macam perkara siksa kubur ini. Yang pun di dalam kitab penjelasan telu pertelu sebab siksa kubur. Pertama, sepertelu bagian dosa niki disebabkan karena berbohong, kata bahwa ada siksa dalam kubur. Telu pertelu sekedua dengan kesiksa kubur niki, tersiksa dalam kubur niki karena namimah. Kemudian kena namimah dalam domba, sering beruntuk lagi ini. Sepertelu sekedua karena ghibah, jalan ke dia ramah batu. Terus sebenarnya ini, apalagi nanti bila mandi junub, mandi wajib. Pun rasul batu doang ini mungkin bertobat. Iya, lantaran siksa dalam kubur. Terus sepertelu sekeempat niki, sepertelu sekeempat niki dia dosa luar biasa dengan sampai pelihara pendek kudu. Iya, lantaran kesiksa. Gara-gara dia keren baik. Mana-mana sor. Dia cara dia pendek kudu. Terus untuk wajib tak Allah. Ya Allah, ya suruh minta maaf, ya Allah, maaf, maaf. Dia ini justru ya selama-lama niki megawe kan. Dia minta rukuk, salah dengan sukun. Anu teniki pendek kudu. Kan najis pakaian. Walaupun sang dulu tetap desa, ada barang najis. Iya, buku tegawe selama hayat niki. Iya, orang taruh kesiksa. Kadang dengan dia jaga pendek kudu. Semua juga dengan sebuah, tapi ya, berjinabah, wajib mandi beleq, laguq ndeq mandi beleq niki. Luar biasa, dosa besar. Harus kesedaq. Kan bisa dikikan dia minta, taruhlah pendek kudu kan. Sida sedaq, lanjutan kan kena guna. Sedaq lalu dulu mandi salin, laku kesalahan, ada laku nending kena, ada kesalahan itu, ada kayak niki. Salin dulu, lalu besok ini dulu, bekerai. Kan sampai dulu bahas. Bekerai, beristibra, ulama bisa suruh berucap, suruh berut balik, menjadi ini. Sampai malam ini dalam rumah ini aja. Ya, kadang araq dalam itu adalah perbuatan setan. Perlu diketahui jemaah, araq setan saq khusus goda dengan tiga wudu, was-was. Apa aran setan niki? Walhan. Araq 10 anak iblis niki. Termasuk saq khusus anak iblis atau setan goda dengan tiga wudu niki walhan. Sengaja lepas-lepas, padahal kan disuruh. Kecuali kalau tek berusaha, dia mayaki, nangan pengajaran subuh, waya-waya kurang, langsung wudu, jak dendek deh, niki. Berarti masih deh. Laguq lamun wah keren, dia empat kali, wah, mau kalian kerja. Nah, yakin ini. Karena mana suruh, biar kudu. Ada pun deh. Oke. Oke. Nah, ya benar niki. Lamun maidap leq subuh niki, dia memang godaan setan. Was-was niki. Nggih. Penuh pada yakini. Was, subuh, apa namanya? Anu, tidak cek-cek, setan, anu, wah, anu, anu, anu. Nauzubillah min zalik, nggih. Jadi terbaik, ya, dari saya, latihan tentang mandi wajib. Nah, ini. Silakan, saya. Ya. Nggih. Terus, terus, lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Niki kalau kan ini araq istilah latihan, Ustaz, nggih. Nah, bisa niki sembahyang, gitu. Tidak sukun. Nggih. Alhamdulillah. Berembe hukum keputihan, ndeq darah, nggih, keputihan. Berembe hukum keputihan dan sukun oleh perabotan niki. Keputihan niki sampai kena leq kesalahan niki, nggih, sudah lalu misal itu hukum najis. Najis niki. Dihukumkan karena dia kotoran, ini dia pendek, lalu kan dia sukun tangan niki. Kan dia apa-apa sukun tangan berjalan sama niki. Jadi, batang dulu, dia termasuk si dalam bersih dulu. Akan jam pulang sembahyang. Jadi, si tadi kita kalau misalnya zohor, aku teh melek, tapi asal dulu, kanggo. Kanggo. Ingat. Ndeq dasar ni mele doang, aku teh wudu. Kan araq dengan saq, malah mele-mele segera ke mele baik di barang itu. Jadi, lamun kita mele-mele jadi, ndeq wudu. Nggih, datang-datang Isa, wudu dasar sekali itu masih luar biasa. Bahkan niki termasuk salah satu penyebab awak ndeq gugur leq dalem kubur niki, lamun dengan dawamkan wudu. Wudu niki terus, wudu luar biasa, niki keistimewaan. Nah, lamun dia melek-melek, dia sudah melek. Lamun dia melek-melek, dia langsung. Nah, niki. Nah, kaitan tentang keputihan niki. Rata-rata nggih. Keputihan niki adalah salah satu penyakit pada hukum dari darah istihadah gitu, Pak. Darah penyakit, iya, keputihan bagian. Ketika memang ia lalu sampai kena napi aran persyaratan atau kena niki, maka sedaq di sembahyang, tebersih dulu, andai ndeq kadu soteq, andai ndeq kadu celana, sibaq side. Yang penting dia usaha ada sandi netes. Lamun dia netes ya, dia ngambil-ngambil. Datang cak keputihan. Halo, Pak. Lalu sekarang keputihan ini kan sakit, genit kan? Genit. Sakit, bahkan ndak enak. Ndak enak. Nah, lamun subur baru. Lamun dia subur atau dalam doang, selama tidak mengganggu, just sah sembahyang. Ya, asal tidak ada tercecer. Sila, selain. Ya ampun, sebenarnya jemaah ini harus dulu. Kan cerita ngaji, ya, sapa sedikit. Sila, sila. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Guru, yang akan menanyakan masalah sholat sunat malam. Kan biasanya sholat malam mulai dari jam 1, ya. Mana yang lebih baik, dari jam 2 sampai jam 3 atau dari jam 1 sampai jam 3 menunggu subuh? Hanya itu. Alhamdulillah. Terus luar biasa. Nggih. Kan di dalam malam niki terbagi jadi telu. Boleh. Kalau kita mau sholat malam atau sholat tahajud. Sholat tahajud niki mulai boleh dikerjakan selesai sholat isya dengan satu syarat, kalau tahajud tidur sebentar. Mana-mana 5 menit kita tidur. Bangun misalnya jam 10 bangun. Berarti kita sudah boleh sholat tahajud namanya, atau sholat malam boleh. Tapi syaratnya tidur dulu. Syaratnya sholat malam itu tidur, tidur. Dendeq tidur, lalu dia mantel tengah. Begelaq kan? Jadi, tidur dulu. Pas 5 menit, dia jam 10 boleh sholat malam, boleh. Tetapi Ibu, paling afdol sepertiga malam menjelang subuh paling afdol. Sholat malam. Mau sholat malam dari jam 10 sampai subuh, silakan. Tapi dengan satu syarat, sholat tahajud itu tidur dulu. Ya. Paling afdol menjelang subuh. Itu tempatnya paling afdol. Contohnya bagaimana ukuran? Ketika Bapak ngebot mulai putihan ke loudspeaker, ya, kali-kali setengah jam, kali-kali sejam menjelang subuh, bangun, di sana kita sholat. Minimal dua rakaat. Ditutup dengan witir kalau tidak pernah witir tadi selesai isya. Nah, sama dengan witir. Kalau sudah witir selesai isya, sholat sunat ba'da isya, tutup dengan witir. Tutup dengan witir, dengan jangan-jangan kita khawatir nanti kelolosan. Tutup witir satu rakaat minimal. Setelah itu tidur. Tiba-tiba bangun jam 12 atau jam 2, bangun. Kita sholat tahajud. Sholat tahajud terus. Mau menjelang subuh atau kita capek sholat tahajud, Ibu. 8 rakaat, 12 rakaat capek. Wah, sudah saya mau tutup dengan sholat witir. Sholat witir, kalau tidak pernah sholat witir waktu isya. Kalau sudah sholat witir, bisa tidak perlu sholat witir lagi. Karena sholat witir tidak boleh dikerjakan dua kali dalam satu malam. Ya, boleh. Boleh kita witir duluan, tahajud belakangan, tidak usah tutup dengan witir. Kalau misalnya sholat isya, sholat ba'diyah isya, kita sudah yakini bahwa kita tidak terlambat, tidak kelembang. Boleh, oh, boleh. Lalu pakai witir waktu sholat tahajud. Boleh. Begitu bangun jam 2, jam 3, sholat dulu, sholat malam terus. Begitu capek, nah, mau azan, saya tutup dengan witir satu rakaat atau tiga rakaat. Ya. Nah, setelah itu ada waktu, jangan lupa sholat sunat qabla subuh. Nggak apa-apa, walaupun tadi kita sudah tutup dengan witir, tetapi ini disebut dengan sholat sunat sebelum kita sholat subuh, setelah ada waktu subuh. Berbeda dengan sholat malam tadi. Ketika kita sholat malam itu belum ada subuh, itu disebut dengan sholat malam. Ada juga ulama yang mengatakan sholat fajar itu adalah sholat dua rakaat sebelum sholat subuh. Itu keistimewaan sholat sunat sebelum kita sholat subuh. Sampai-sampai dikatakan oleh Rasulullah diberikan bahkan lebih baik daripada dunia dan langit semua di sini. Gara-gara kita sholat dua rakaat, apalagi kita biasakan diri untuk sholat tahajud. Itu mungkin. Apa itu langsung? Oke. Hah? Sholat sunat fajar itu makanya ada dua pendapat. Sholat sunat fajar itu ada yang mengatakan sebelum waktu subuh, ada yang mengatakan sesudah sholat subuh. Sholat fajar. Sholat fajar itu kan menunggu fajar tiba. Nah, tetapi yang paling kuat pendapat sholat sunat yang mau menjelang waktu subuh itu yang disebut sholat sunat fajar. Kalau sholat sunat qabla subhi, ya sholat sunat yang dikerjakan waktu ada subuh tapi belum kita sholat subuh. Walaupun ada yang katakan bahwa sholat qabla subuh ini termasuk sholat sunat fajar. Mungkin ada cuma ini. Nah, leman jajan dari saja. Bila ketemu cewek-cewek keduaan, biasa kaitan tentang lain, kata boleh ditanya. Ah, mohon maaf. Pada di waktu ngiring, ya. Biasa entah lamun berdarah darah itu. Ini mah supaya asal. Wong ketemu kok kan. Kira pelit wong ketemu. Bukan bicara. Dia sah langsung sida wudu. Harus dia masih cukup. Dia sah wudu langsung ke, karena apa? Masih ada benda. Penyebabnya dia sah. Harus osok dulu, osok. Dia jangan sekarang apa bersih muka. Wah saq bersih, baru mulai wudu. Dia langsung pakai kuku, teman, wih, gosok-gosok. Wah saq aku mereput itu dah. Biasa. Ini hati-hati kalau dikaji. Kaitan tentang jalan dan ubat besar, kebiaran, ubat malu miring, kan kulit, apa, macam, bedak, harus bersih dulu bedak, bedak, wudu. Oke, sekedar mungkin anak lanjut. Namun araq sekira-kira selanjut, ada di antara adik-adik kita, anak-anak kita yang punya masalah ini boleh sida catat. Apa yang mau ditanyakan selama dia mampu menjawab. Ingat, jadi bukan berarti saya serba bisa. Selama dia mampu jawab, berdasarkan kitab, insya Allah. Lalu, lamun ndeq tao jawab, bareng-bareng, lalu beketuan. Oke. Mungkin sekadar ini, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Indung-indung kepala lindung, hujan di udik di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. La haula wala quwata, mata melihat seperti buta. Tiada daya, tiada upaya.